chava ya mali aikule mwindi ya fumane ya kumutu yali mumu chava ya shelengi aikule mwindi fumane ya kumutu yali mumu. Today is me. Oti makwetu eni sha mulamu mama nga utamboke shango mulamu hapa mwini kumuse kuyemera fera ki ntiezi uli kutia luli tile fama ni mulamu tava itile fa kwasikosa na ko itile luli apegiri kama itile fa mbona fana chwana kuna muli bona kwema chwana ziele bone nda kiza kuyema ngeo bora ina paka pula utenda mulamu peke kulifa paka zake nini akubana pipi yana kwela uno mana usana kwini laona fa komi kwa ule akula ninakutoka kabulela kwa musaba no seri kweza kula kwa musali mabito biteni kati mbane da mana biteni shenyeza kwa mami wawe kuyo kwa sikona kama uswe mwake na luli ande sikolowe koto fumane akwanu nini mulamu wange kakusasa nao mulamu wange likaitile fa kinyati basikolo ko kumbona kwa fine tears baba wani baka bomuna mina ara nilifeli how wonafaa kwasikolo saka kutokola phone yetuna iPhone yababulira fa yitile fa kade tokola kwasikolo ko esibolo ni ba manefa niziba kuli balifile kale kwasikolo mara kutokola ni laptop file na tokola mabona nike bag ni shibile file ya kukupa ni bag yani nandi kani bana bana niti nabani bulelezi kuli mane banyeni bana kafa balife drifa mama mulimana kwa ndongwe amana kiyengata ne bakaya kwasikolo shimbe kwa tini twale balika ibo mdala bane bale kwa musebezi maotwa bona fa bakalile kubeleka nikuonona papa kunilifera sima bana zeli 10 anafani kanye menuka akuli bamozo kuti mafoto waukuze uteleza bani bao fane ni babule wena alubone mwana nayo tombo ibana na bale abayo hande na bale mwana nayo sana kulika ukiona bwana cheko wasile ndongo cho alikuwa na aliti lakini watu wako sana kino sasa mapa alunaze hawa kutia to mwele kupangala hapa ikutia wewe ndongo akasi achwa na nini hii nje yako na hii ndongo zile basi wewe ndongo njani Vina moja nenda kini wewe kushule bona ina baba mshaza ambo kini alukenda kwanza ni baba kitile afiti au wena alubone ina pili ina ande chwana kuti mwana nayo kuti kwa sikolo kuti asikaliferwa Pera niziba kuimia namni kwezi kwa mwana naye mbalifezi wana nasi kolonya kafazi felile kale ina kibaba wali baba fiti mezi njinga cha watu ndongofera kwa inga alubone bea bagi fasita balambo liwanga siba kulila zoga sikolonya watu bakateza wakati nangia kukunani maswa bifa uyala matata ako wani ba ina kwa wina fafazi uyakai esutile kuvalani bahawa bakutuse Ngoja ya kulila ya kisika mani wabuya kwa ntezi mkulange kwayo mwabona pakutokola bagi anina neke bagi nishimbile ye vaye ya kukalima kumulika nakaye mwabona kunafati ni laptop yatokola kwale iPhone zatokola corona fa bamwe bangwala kwa nasi kushafa ilama kwa nini mina babereka mina muri fumu tokota namba kwinana kwa nasi ngwe no afane likulila wena bwana bani ba bwana baya kwa mimi malo ifela mina mkulanga ndoni kama baba nunela fa bona banuna namuna mno telefa ngendo nge maungu nani pile chwa nikapile chwa dina na chwanga chije kwa zote kukulelela zote bila utile pale kama mtu jambo la zafira mali atika mali wasikoni mabepata wasikoni lifile kama kai kimane nomulifezi na jamulifezi kono na shelo kiloli alubone na bati ulifika kama account mwanzo wangu za phone kapa za iPhone kapa laptop yeo nje nipata laptop kapa phone yetu na iPhone toka kwa sikolo kwale kwa Luizi kwale soko uswa na kwambola ele kwazo no batafela nazo no sona kuti auto bya balani ba noti kuli ape we kuli abasika kulifela kwa sikolo ngema lifi amuneza sasa kabona
Tereza. Kamuso. Kwasiko nilifile kale. Kamuso mwae hapa mawani wao. Chayeni kwa banki kwale. Wewe kuleke alikaza wewe kwasiko. Ni wa problem. Problem yona sana kutawa. Amba fana ngafuma nafasi tupu. Bana fa mwana fa muona lafa. Nenge be mbasali mina choma munhu nezi kwa mulao. Esike mfa mwa mwingiriza fa. Kindongo mwana. Esike ndongo endeke ndongo tularo. Akuba mwinzi kwa skolo fa bindongo kapatina ndongo misa kwa skolo mwinzi. Aba ngitwalwa. Abati mane namba ndoli mashele ngina. Mauto ndikumiliza family za mabwana kwa kamila. Kiyo ya papa samadi. Kimwana hao yewe ya papa isa. Alweze twana. Phone kuteto wa iPhone mani. iPhone je? iPhone. Laptop kila laptop nani? Laptop mwini fefa nige deo. Nega deo. Ngone tokola kwa. Manzi kwani? Manzi kwani? Wa kumulika naka yala ni shop kwale yana. Au kaya wabona masiku ya unamo akuma watu ndongo wa shimba. Ntoko mukalo manzi chwana ndongo chwana. Kula no mwa hivyo nale kwezi zilika kana. Kimina wani sepile na. Nani sepile mina nafahamu fami na sababu si maswe. Mina mumata tambali mota kwale. Sababu si maswe nataka kumbuka fami mota yami hata. Kiamsebezi mota yobona. Twende minange sikakala kapa yapi ndumuka. Nani sikakala kubeleka. Baka pilani bana mina. Wewe nani kubeleka kwa hata nikubeleka. Tombone na tombone na nani zimekaje. Nakulala mabola fa Uhande wena waleka mota yetula yeke amusebeze waleka mota yetula yende mina yeye yeke amusebeze mane ulimu ka bali kupalama mbunda bali bine mso mwangola bisija angola ande kwale runa mwana mulozi luli kulele kwa tena amnezi andele pesa wangu ndakiwa boy kuoma wa mumbuda eh kuoma ni mumbuda kwa chwana kuna ngoko li mulozi chwana zeshu pakali kama nifo na mane tile fa Twe lukuwa iPhone kimina bana babona bonise pile na. Ana lo lufoni lukala za pali kama ni palo bana. Lo simende ke kulumba kisapa. Yeye ndiko yumba. Esikidi zo nani? Ati leba kizo nikashimba na yeye. Yeye tunakache kufa. Lo aleka iPhone. Ndio basi poto nikaishimba yeye. Ndio shimba iPhone kuponi sio kwa. Ah, yeye ndiye ndiye kuponi. Ndio shimba iPhone kuponi sio kwa na kulosi kwa sekonda. Namni zieli zenda. Lukulua. Na tapini matoe. Lazima toe tama najirika. Kiyovo. Hapo kana kwa mali kwa pande kwa mali. Isiko ipula yako kwa toilet. Wako na kuleka moto hivi kana kona. Kapetula. Mwana naye bali na musalamina nina phone yetu. Kwa utwa kwa sikolo. Mimi na munoweza ngakumwana na mwateleza zaba kulia kwa sikolo pale. Tole mane mimi nabutoki ndio mshipa ikununa. Munu na uja tokala ngene simulia aba kulukuna ngwa kununa. Isimwa bwana. Bahati maana unaweza. Nakoza amusi yako bwana mwana sikolo. Mwana nake na sikolo. Sikolo kimala molela. Amusi yako kwa mfange bana na mwana naye afedha sikolo. Mimi na mapira kati. Mimi na mubloka mwana naye aozi wa mifani mina. Muto da bilala mutu. Amusi yako kwa mfange bana na bachi. Zaki baka kumea kitu siza ndo mazo to mfumana nganamo. Muzure. Muzure tulia kwa business lao na kwa. Mkota leo na wile kale. Wile ni bana naye. Right. Mmoja tenyika tunapata hata kwa. Kama taishwe ile ba. Oh, sebeja mwani mota niona. Tukakuja kama ni kwa. Kama tena mashule sie. Kama tena mashule sie itamela tamela. Okay. Kama tena mashule sie kwa tena. Shangwe dati. Odi. Shangwe. Mungaka. Mungaka. Hao. Tuzi mazi wa mwana kwa kwa business kwa. Hao. Mawe. Ndi kama mkota imeweka kibandana. Hao. Right. Wana fape zamela mina pesa likuli hape. Shangwe tamakapa shepo. Mwali yeto. Kama shepo kutokwa alika. Rubata tiso ya mina mungaka musiki mwa kufachwalo hao. Ameka platform utokwa. Okay. Okay. Kada banana banji batamashe tuseshwe nayo. Tuse. Atobara katongo leo. Mungaka upilo bo. Upilo. Wakataza. Sinamuziba. Kiniti. Kuli ona kwale ko bona kuli peto yo muwa kwa kunitusa. Kwa kosana kwa kufela. Yona ndesana kuba chwalo kono twale fape ni mamusikilifa. Mungaka mwazi batuseni bata. Kweli pili mbumba pili huko. Chwa mwitane hapa mu rusabisa hao. Mbumba pili kaza zima nebezo osika yoto muzuwa chwa niye kwa ndwa ni mama. Mimi nano mungata esi. Kama mutali mami nano. Omangata wangu mwaka mutio kigire mukene kandi kimi nano. Muri bona kona baitamela ngo mutu itamenga alobezi kandi yene witamezi bali. Kimi nano kandi. Ngone itamenga alobezi. Mungaka zeo kizeo. Kiniti. Sinamuzi wafela. Uli lubatu wali business. Kiniti. Nuru napelo tusya bangata mu. Koma zafa uli mapacha chasa akeni mwalapa. Kambazeni zani. Watu wako nakubona nge kuli. Akusa nayo bulaya kuli ufive kwa teni. Kandi likalishupile. Kiniti. Chwale mungaka mani kusaisa makande kwa ole.
faka bona kuli ka business kashekesha. Kashekesha. Chwale senibona kuli mulwane uteni kwale. Chinondo. Wako na kuyoswaswa fani nebe akala toko luwazi wa fani. Utatafanya nini mwamusipi? Amusika mulwana mina sidini kwa. Ansika abape ni mupulo chwa. Mufite sana kwa nani sana ni mwamusipili. Niboni mula mwamina uteni kwa tena kwale. Okay. Fa bakakuli ni akoma wetu cheka shinga kuli ni inge apenele mwazi hali kate boli tulezi. Okay. Nino kulifali mukota imani uyeleka kwa bana nako. Ni mulwane sitwale nebe kuli amusika zibakuli ni bateka bukana. Muitana hapo bakuli hawa muitane ku yakuyomu muya mulwana mina sidodo. Bakasa kuipola kuli musipiko kabaji tigani pegese ka musipiko la mukwa dimikashira ku yale kwa kuli yale yena. Aba yale sikimutu yabeleka naka hameshenga tena. Ai. Bati yape niyo nayo kima ikutwa utwala hao. Mukwa dimikashira ku yana kwina nzinga mukasi. Bati baulwa ni kuizi ande kunibwa niti kuvita kunipuma. Ende mukani puma pene nikashora mwanzila. Kemna bana ni madingi cha mutonga mashiringi sina mwa babo. Munaka buli galikani mungata. Wanafanya nikopa nikanga shailo kifali alifa. Bali andika fa program usikani bwa kalezeo. Alukene mu shipote galika muzama lefateni ka energy. Okay. Mwinduka kwa mata au wana isali kusasa. Uzama lefateni bobe ape yakunana kwa kweza kulibanana basoke bobe baeze chwa. Kandi nikuno perefera ka uzama lefateni. Okay. Ayikuli mundiku pilani luwile mushemi walizwele. Walizwele oluwile fa mushemi nikakona kuyemba nikaza zichwana kupa kaloba. Esi mtu wangu kuba kuyemba nakanuzama ngaikeda. Kutokwa mungaka kutokwa. Kodela mwana mwako mifafeli nuko kushinda ife yanayeshinda wingire ka kaloloni yale. Ndio kama mitima sasa ikweza fera. Fera mko amusa yanyezi ya wala ko. Musali kwa teni. Mulamu ya nebene ndibate kubona chwa kuli mulamu. Mulamu ubona kuli lapakia hai wibere mu mafufa. Motaba shamna ko muba fani tukula. Wena utile busi utisa kwali kawa na muwani. Kima mupotolowa. Paola ni mwazi makubulela mutu. Mutolo aju kupotoloka. Nimele mkemo bwa hate nchonjo matakunishonga. Muyetu sala idea mukabona kuli koja achinje. Niti. Bati nikalika kama ni wema malikutuze chwalo. Na utile busi ngaona kutokela mwa family. Kula mtu kwa masherengi. Kono tap. Bati mungaka Lusa esima kande kwa ole. Ni bapala fera. Mina malozi bali mulima makande kimasi. Nene wako mwako utebu siyo. Ukafa pale mwana mina ni bapala fera. Niyo wacho njwala. Ndio kupaka kwa alikupatu so mukaka ngala tapita mna mwaya. Konenga dimisebe do ingile loni. Kwa nikakuta choko mula kumini. Kwa nikato tusachane bana. Na hapo nikaluma shirengi. Sima za mama. Ni. Za mama. Shua. Ni tumezi baulwani. Mati ni obona muchayo. Mota unasazama. Waiteni. Kutiana ni mota kata liku. Mota mushemi yale kufumana kwelo kutisa mwisho mwe kunjikuilekisa. Chalo kailekisa lukaza maila kati. Atopa kukona. Kwa maana ukabelefa kuli luwai waefa wanashinja luwai ngilo waya. Lofumana kaloba akintu ekataza. Kintu akushimba mwaleka nge muminulusa kafali mge muposa. Nge muminulusa kafali nge muposa. Kufita lufeza. Ndoni nuko ya ingile ki almost 100 dipini. Never 20 wao mifai. 100 pini ya ingile. Asante mafala lwafapani mwana. Kwa mwana mfama idea kula sio mtongola yalo kichwa. Wazi baniena. Ni. Mulu anusiale handi. Ngono matana kwa maoda ko. Hulu asiale handi mabasi. Shangwe insha. Yaani mama mtamboke. Shangwe. Ni. Elisha. Mtapotea mama. Luswendi kazazi. Nikaka pula shangwe. Shangwe vumulamu. Elisha. Kulokono mwalima. Kwa mwalimu ayandi. Kulikanyisa abantu bose kusala sana mu. Mwabona? Ni auka inathala bibi mzee na bona chwalo abona kuti bakubona babeleka pete bona sasa wa mamu. Kulimuna abeleka pete ausaya sasa. Wa. Nebe yabususa ipayo. Wa ipai. Wona chama mweza chone peto. Mutu anyaze. Wako ni kunyaza kuti wasae. Yose limuloyi. Ni.
Mwalimu ni unasema ucha watini bali lilawa alifi liutulafa. Omulamu. Kapesi zama ine kalibonaze. Lula tuweza kuleka mtu pamela kwa. Wamane omulamu luku wamane makonda kugwata mateni. Byona bilukulu ile. Ni maneke lingata masemo ne bamuone ko kwa mulaka ko. Mbonyi ni mavele kafa ni mwaja lumile. Ingia kimotolo upo omulamu. Jongo kafa bisina anapomana bikona ati. Ona bitutu yolo utwa wele litu twalimu. Ni mateni mukawofera. Weze changa na mosi mwe mubona nayo shimbele zili kakaofera. Ne mulwani aminisire matolope ukomoka. Mulwani yale niye na yale. Ni babo yiko baleni wate nifahamu kunewe uliyanga kulima kwa baoni bamina peto. Musaka kwa mabote kono kache kwene mashenya abeleka. Mazafa watu wasi wabeleka bakataza. Onafanya nile wakaoma kwa. Sebafamu bufateni pini. Mubuyaneti. Hao. Kweli efelile yale. Kole nizuile. Mulikanaka nani bizize. Malika pisi nisichwa napendeka yopala. Mane mwezi zate kunizikuni. Teta muna yo ni mugwele kwa teni. Bali kiteni pini. Yalo lima kwale. Yalo chimbwa mateni shelu yerufu mana yale wale kazi si. Bakapanga ka business. Mbonyi ngelunganga kange luchokolisa, ngelucha. Isiyo kwa ulivupiru aleka bususo aleka milo aleka sadi aleka. Wamulamu. Nebete ni pini yemwe lifelwa yeo. Ayikuli mwendi mungi mapoko tonji mu account cash. Kikwela chantu. Mulifaka kunyeni mumulimela silimoni silimo mumulimela mumukutulela ngo bafanga te kainyani kani mali mumukutulela fela mane waisi ande bana bana kwa batengo basatuleka kuvita muyo feza kono muteleze mumulamu kono bamipumela pili kwanyi kwa mukwakwa kona kwa mpumela plot yakwina kona bakakamba macho kwa mushitukuza fofo bampumeze plot bakakamba kwa mushituko mini pumela sanda sakulima famu mane baizi ande ukaitinga chaye kumina injimwa lateko ina kwa mukwakwa kwa plot yamina kwa mukwakwa injimwa lateko ina kwa famu na kwa matako ina tingafa kumina mane ukaida chwa kwa kuibana ba bupiwa kuina fela chwa na bukona ati ndio wala kulima mahulu akulima za hao kuze mukalibona kuzikaba bunolo cheba ulo ni wakati mane bana ba unafako na bafita kuzoka musebesi bateni mwando onamo umulamu shamba kwa twala unachwala ambozi kuna nitabe yetu niteze awo sinamuziva watu wali business ape mulu anaziva bakumina kuliki mutu yafanga wate tushele pa sinamuziva fa kuliki nako abana basikolo teme mawasoni nani ale mabasi amina ale izikuna mulamu amina nibendi bazi mwana mibia bene bazi wakasama bene bazi bukandola kafa na fa kiba to bundama kashopo kale kono muzi bakale kutula kusako tya mababa apa kwa mokaiza bona likeze kafa batelemezi kuna chwale unafasi ni nana mulwa ni nia na kwale au bona ina obeleka masipate aniko ni kusala meso kabalopa kulukusa baba nana bakwapata au liona mabasi ona ale kona so kuuta bana balona bolo pepa samala wase lutimezi lona kona batu wose na kupushinga na bale kuli baifa pata sesi fumu kipuka kama zile kama somo za pumea kona kuli kashopu kale kika kutawa mula mwene mkazi belani muyanga kupota fale kakutia fasi mutu wao likakafa nazo niziteni mashopu maya kusana mashele nisano sana kwa kuoda banana ini wona nge batanje bata yo muzi kwa university kwa Lusaka aje ni fela ya kitiming niwe ni ona chwalo nafaa sina muzi wama basikafa na bene bazikwa kona kuli kasheni kafa kona kafa kona kuli sinimata kumula kuli lusikola welela ulu ka business yape lozenge baba minusa wote niye kumulwani anifati nikalo akikuli kimashenya akushimba fela ma ande bone libo mulamu kakunyibona ku makandea nani mina na kukona na kuli yenda mutemu ana mina mwayi chesi beta baone bamina pili nibabulelele nibanyeni bamina batile fande litumezi mungu ni litumezi mulamu kuli mweli ule mabaka kwa kumitusesa mweza ande nakuyo kambola tu analiza ni feli mane makani mukani bula safari puzi ni akule so kumana nkakola kuboya kumana ndiona mashanya ate limula tulafela mwaza fa balamu nibona kwa balamu wabona
yafumane yakumutu yali mumuta bayashalengi. Haikule mandi yafumane yakumutu yali mumutu. Today is me. Come so kiale. Yetata madei kava wena. Today is me. Come so fokina. Munda tejo batile kabo fanyani bamini. Wote nifande po. Mito kwa fande. Okay. Amba kulamba buleba kene. Oh. Mama. Kuti mukene mwa ila mlawa bani. Odi. Tambokeza bwana. Shangwe. Ulu mungaka. Shangwe. Ulu ani mvonikale. Utenda. Hao. Walipata zamina na kwa. Pato wewe. Ulu. Shangwe ulu ani nisha. Tamuso hili. Nikuchisa kwa. Tarusu hili. Tamuso hili. Nimanze nifite kana konyana. Kana konyana. Na konyana. Nikata no mulamu fande fa. Ngiba sekukokwa kwa ndongo. Okay. Mali kwa ututisize kwa teni kutayembela chwani matala kyake na data. Sele kuitolisa tolisa kuitumelisa kweza chwani. Leni kwa falo shango alia. Ushango lomunifalo. Kambe mumonani wa bamina. Ali luna lobasali wakunyala. Aluna mata fateni. Okay. Sinamuzi wa musali wakunyala utabusiyo. Aho bahali zizo kulinzula kuli utabusiyo. Selina na linzula puka. Bali manyalo kipu. Manyalo kipuka. Sisi tunaki kimabasi. Niko na kulia. Sababu kulia mama ndio nifila wa mpindi bwe baolo na mina. Kona wewe mweza nikeni mwandu kwaze mtezi shazo nekuli anachwala. Kwa mtezi yazeo. Za kutoza kuli manyalo kipuka. Abati. Wala ni mimi namweza ngapi? Sasa nasika utoro kuli makandani na zama kani. Nikandike wa mulamu. Chwa ifone nipumela fera kubona kuli. Mwindi wa mulamu atiro kandika kabutungi. Chwa ni zama kabukusha ni baba wala anikize. Ni aniswale lao ni msilamu zangu wali business. Chwa business yalo unafaa. Ni muziba yeze ngeshi nyanye no mulamu atokwa la likolofa. Kutamia banana wateni ba yote la mosi namuziba mabasi yami nabo ngata kule. Business kone kutafasi. Ni chwale business kutafasi kule. Mulwa ni waeza ngakaloba kwa lebe kama spatela. Yera business yayi kubeleka kama spatela. Wabeleka kama spatela mununga afanga tuloba kama tu uli aikeze kashenyi kae na kwa spatela maspatela mwale. Kashenyi kae kaule. Sasa nili kwa utwa kulikimulwa nikono nikoni kuyo kupafya kwenye batatuso. Kono niye kaka kanzila ya kaloba kulimina nikakutisanga. Kauli njoyelo za business kulimabasi alona kwa pata ya pele fatela. Hayo kule mimi tukupafya kulimuni batatuso bati. Kaloba. Maana kwa utwahala kuliko mosha kutusanya luna batu. Unawo tu mina na babona kibina mukunda waka nalupira ta kibina mukunda onienda mezi. Kabonse pilango. Mina babona babona. Abo cho balika ni baba kibina mukunda so kushasana niona chwana. Kineti. Che kwa utwala fauna no maana ya tile kwa mnyana kayana isi kwalikoroze pahaniwa. Ukena kwa France. Chwala utile fa utwa kafuto kama iPhone, utuka kama laptop. Choka uswe kumata matafachwana. Chakula kiyoshi nyeto kwa haramu. Aki problem. Nombata ukai nakumenana ndia mafoni kihamba hadi kashanina kuna mafoni au kusimanea. Shenyi ni bata andiko nikubya limit anya ni fapi. So mwauto za batai. Ni mani utwile. So nipa kinikeze kanini osi kusina mina. Kuna rubi yesi belichwana kirutusha nutamani kimabasi ba. Nikamusoka pa msomo na pale nje wa kufuma tu soko bwana. Mara unachoro. Kakoka chekule batuka chekule kutu sana. Yomu mapa leo pale opekwe yomu mwenyewe. Nilunda pale deloka pale. Loka ya kubona. Konji kalobona bakalutima bakaliba kunyoko niko. Tare force elika kama ya haye kapiru sete ya haye. Onachama mubwe ya kuli mugase ndinge mbabuze kaka shenyi kako baba atakao. Kuine kuto akoluna ndibana baliko nibona baizi baliko ze pami. Kono nibona lewe kaka inya nifya kubeozo ya fateni. Alo tepe bambo kwa ngezo mkali kuwani. Tale shenyi lweza kumshoka hiyo.
Paolo anibona. Paolo anibona. Mulamu. Ifamili. Kana mubula kwa mulamu kuliyeni. Muntu mukowa mwaliko wegona waferanga. Kuti batafusi. Batafusi. Kono mwana famani na kina ni bandile yako. Ululi. Anikapo yani yao. Nina ni familia yake yake na sikolo. Ndio fosa. Kono nina teze kama mutera kama zwami nao. Mazao mina basali mashotana. Aniko nikuyemera mina kamba baulwani mina basali mungata mashotana. Chwale baulwani kashaye gone ni bata. Kambe ukala ne faka 30 pini. Kuyafaka zali chwalo kande. 500 mwali mweka kulika konala. Wakona kulikasha kwa shop yake yetu na sinamu izibani aiko mwendini lishori kabana miuzo ya sinamu zafani mina shop yake foi fita ki uruselo. Ala zenchwana. Simplify the matter, let me feel 100. So I'm with 100. Akukutsa ukimulube yanga oshenyenga tafali interest kenyani. Okay. Then 500 so mnafanya mkaweka 5 zika 105 kama ukutsa. 5 pilifalo vya fali. Tumitumira mukazi. Wasite ndio amulukulu kwande mubeka ndilikalizwe pili bana afumane tuso. Sinamu ziba mbali falo selikuzusa mateni. Nje luisape kwa muso. Ye mwinje lusiali sanjelo mino lusakolo lapira. Lwatina lwachalo anwa. So olwani luzokolo ni business. Nuna kaka lukeni likolo ma business. Na milumera 100 fabe mwina mwana mwela kofa so ngamilumera 100. Okay. Amulukulu Ahulu. Mubeleke katatazo. Wacha unakuta. Ukabonana? Ahulu ngaka. Nikaitumia na ula nikabona tusechola leo. Mwela kofa sisi wale mungu wa mata. Mumulamu mweze musizo mutune. Mweze musizo mutune. Nitumia za ahulu. Shangwe. Ahulu mani bakufira kwa sababu balizake lafa. Ahulu. Ni mwanzo mimi na kwa watu wamesebeza kibakwina ni ahulu na chokibuso. Mungu anasema kumbukile. Ahulu uli. Ni ngati ulitumeza. Mabasi azoe ande. Shangwe. Kana mkakabona mko mwanzi akakamikata. Ukaitumela ahulu munaka. Insha. Mwanzi bali kama manyando msikabonana. Omanyando nofita watene balwani kimo kushimaka likali kwa teni kuyena kakwekeza fali ndikafumani tukatwana kapajwira kwa mawodalusi ni bafumani nibona ape bali mani bafumani ngibataki nyine kwa mawoda bali wanafaa mota ni emezi okay bati ya kama wote kwa kuna babeleka lili kakale mwa wote kwa family kwa mmoja auto sana unachwalo yonge wanachwalo sizo zibikeni luli kwa mboga yake hapa sizo zibikeni luli usenzili bikize pe lwaya kulibake niliba lwaya mulamu lwaya yonge ni kwa hiyo nimemunge tena kuna masizo iko ndani mungaka hulu mama kuaga lunekeko njalele kama watu njalele kama wengi walikwenda kwa chwalo shangwe awashira niba kama ni mpewa mulamu mwana hata kashenyi banga condition service basi uchwala ama kama musu uchwala to ndio musu uchwala kwa ndio sema kwa taarifa mimi kama kuza condition service ka nikataarifa ninge muskani ya nibatibia kama Livingstone ba so kama mbele kasi ngapa masoje ngata kutoto kumisa mochwala tibia wale ndio kudipa uchwala chwala chema bwana kuisinyira mwandi mwandiro uisa ona tibia na washimani ba hapo ndio yonge katarifa Mboni ni mulumele ama mulumele Mwende tejo Nukuna ni tu kande nyana ndati Sasa nakuikabea mwazi wa mtu nibakubona masibaka Tema wina wauna wawalupila kabona Utema mangi ni mangi ataka ufira mwabona watu wateni mangi peto kuosidi mani watu watokuwa utuso yaka watu utusi wa hulu watu mani Chena kawaka mune mwini pimezi watu wabamwe batanga mune wana wana wabo mina nibona mwini wapimezi kulikolu kwa pata tuba kono kwa utusa kapachwa wakati usengea wana tuso yaka
Vakalutusa vari kupakutatusa nge vaivona. Sina vatusa kaolenza tuzimo. Hakuna zina vatusa kathalavona. Ndiwa vakalutusa. Mange kwa utoa tatu. Zamu bolela zeo. Baba tatu sa yamina. Maana ni mimi na mubolela kuli. Maana bakani tusa. Bakani tusa. Kuna ni ndo yemu eli boni papata. Ndoma. Kabana babo mina, kabana babona, kabana batu basini. Kachikule batu boluse yani bona. Siboni meno kumalozi babo lezo siboni meno. Maizo mzamu kwa ngapse mwanani anga watu kumaso. Amuni tereze. Zona ze kwa panda. Zeni bulela nazi. Mukoni ukula. Bimusala kanani bulela zazilale. Ngelo zimasipula. Wanyi moyo bulela mina. Wanyi mbao tikani musala kauli kama niti aina bulezi nibonela kwa pata. Ni. Che, nibata kupote mwanifa kote nikolo nibole mimai kutoa kazeni nana. Kabatu benibo nanga babatanga kutokupanga mashenya kaloba mane babambana babo mina mbafanga afera kushimba babekisa amambole maunukuluwe kulobe sibeli msama maikuto amna ruto amambole ono fabatu watu watoka tuso ya kalika kunata watoka tuso watu libatu mane bana bakuba batatu so ya mina amambole mamiruto kama ikutoa kakamone no pole amasi bakasaona nase nibona kwa bana balo na kwa mapata kozi ya makundi ya Bakoze ya mabondi yako musebezi wa fera. Shenya muze kutusawale baba mubani. Najama ko batatu so kubonana bale. Aba ko mitima. Twezi beta mane muni fena ko ndejo. Kwa pata shenya na yanze ulibeya ange ulibeya. Ni unange ukeza kana ka business. Ngi ukeza kana ka business. Kwa utaku mwabeleka mafaba tumaloni mto mafaka loba. Kwa utwala. Kono nebe nani yeza ka business. Sika wasepa sawa ine sepa sahao. Yakule kachakula mukabayira na bali kukichona nichwana. Kwa utamazo wa mama wako itusisha. Konyi myote ange mwenye miliona kwali. Chwe mupula kakibonte jo. Nili akuli. Vale babo mina vale. Mwipo na ninge kulifahamu sana mashenye. Vale bamajiki mane vale abaka mwipo macho vale babo mina kulimane muteleze. Wonjika na mashenye. Muteleze. Abako nikulumela sana. Mane muteleze. Muko babulela chwana kuli. Vale baba majiki mane vale ni batie badifugule kuli. Na unifate ni 10 pin na nikakufabuka 15 pin. Mabona. Chwe mina mubonze nge kuli aluna mashe. Auna mashenjo waya kwa kubona kwa kuanza kuli. Luziele ile pale. Kulilubona kubatu kwa kutusa kapachwani. Maibona? Ibona nacho nitaba yuko. Kulubali ke kanzira yecho alo. Kanzira yecho alo kumume kwa bana babo mina ba makona kuswaisa na nibona kapa kuswaisa ni. Yawa ina utata. Hakuna utata. Chepero nafo kwa muka itutira bona woni moyoni upula kwa misala kakani na polisi. Okay. Yawa ina umafumane. Mupulo munde. Manenge yeo kukundi bapimile batuna bana baba mufanga ba muyo balika. Mupulo munde. Mukabona. Unanila ndi ahulu. Ukabalika. Manenge ngereze ni twalo. Ukamuyela na yale mulamu yale pika noka kalela. Oyo yashimbile. Ni yashimbile bashenye mufileo. Tena nilikuwa chwana. Ukisatoa yabaza kinabeleka. Bakabula kuli baba na babeleka. Sikona kuba chwana. Mimi na mapato kya mangata. Mwakona kubaya ko nani zifa nani zusize musebezi kibune ni saine zimuto kwawe kuli ushire kani muto wapira aba visa situpoka kwa mmoja sai timula bali dokta yoka ndiye azibiza beleka azi musebezi wa saboni bia ko baba hulu kwa moni zo musebezi ani zifa ni belekise niliwa mwa hai aka utwisisa yolo kutokira ndi aka utokira ndo saine zimuto yapira kushire apa kumvisa kwa mmoja kwa timula wabona kwenye apata fakati leki ya lubilo kwa market maro munitamezi na pilana maana yoki point yeo mweza vao na chwalo point maana kuna utata yoki point nizina musebezi fakani kupatusa 10 bana babo maana kuna utata amuni tuseni ndabea watu wako kusema ni bwana una 4 pende mukabako hakuna utata kuna utata bali maana lweza neno na chwalo ngona baba milata ni baba milata bona mukwinezi kwa mukwinezi mara kwa chakule batukusiyani bona abamba kulata abama okulati abamba tabalange onyanda au pila ande abamba batala kuli bayonga ngatenko kwe kiabeli nikiwa ino na ndonga Wena kiki Antonji
amwalisala luna safita mandinda amwanuka. Mangelele amwalisala luna safita mandinda amwanuka. Buwata wabonepa bubonala se butolela. Buwata wabonepa bubonala se butolela bo. Nata wena kunata nao kunata kukwa hali kuhuza mina wena chisa ni mulaka.